Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ December pa 25 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 28 te leh 38 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve Maˍriˆ geh gaˬ la htaˇ, Awˬ bon g'a maˇ ve yaˇ miˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, tawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ leh, naꞈ laˇ ve tawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh naˍ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Maˍriˆ-oˬ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ nawˬ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve lehˬ, chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ pa Daˍviˆ ve k'aw jaw piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ ve yehˬ hk'oˆ htaꞈ co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ te ve teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ tehꞈ Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Maˍriˆ lehˬ, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te chi hk'e hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˇ paˆ nawˬ htaꞈ beh taˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, paw la tuˬ ve yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Eˇliˇsaˍbehˆ htawˇ, yawˇ mawˇ la peuˬ ve kaꞈ, yaˇ paˍ htaꞈ hu chehˇ ve ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve sha taˇ leh daꞈ ve sha taˇ. Merry Christmas, ha lehˬ ve Christmas awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, December pa 25 nyi Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, bon yehˬ teˇ maˬ le le, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas awˬ nyi te leh, ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ, pyawˬ chehˇ tuˬ yoˬ, bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu leh, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve maˇ daꞈ ve sha taˇ leh daꞈ ve sha taˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve sha jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ ve mvuhˇ hawˉ hpawˇ miˬ hawˉ ceˬ, awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tiˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ g'a ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ chi, miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, awˬ na aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, awˬ hawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, laꞈ haˉ laꞈ haˉ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui sha taˇ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, maˇ daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve sha taˇ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ nyi le le cawˬ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve sha taˇ kaꞈ teˇ nyi le le cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le. Hk'aˬ ve maˇ daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ ve le. Daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. Chi ve lehˬ teˇ nyi le ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo ka taˍ ve smartphone teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve g'a kaˇ k'o ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ ha lehˬ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o nyi ma nyiˉ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, teˇ geh kanˉ te chaw teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˬ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, ha lehˬ tuˬ ve sha taˇ-e cawˬ ve hk'e le, maˇ ha lehˬ ve sha taˇ-e cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve sha taˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ miˇ ma g'oˇ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ cawˬ laˇ-oˬ. Maˇ daꞈ ve sha taˇ awˬ hk'aw leh shehˍ kehˬ g'a htiˍ naˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ le, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw tiˉ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tiˉ kaꞈ, daꞈ ve sha taˇ kaꞈ teˇ geh leh maˇ daꞈ ve sha taˇ kaꞈ teˇ geh g'a hkanˍ chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ sheh liꞈ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn nyi shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. cawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ leh Heˍroˆ jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 31 leh 32 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ geh gaˬ la ve leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ leh, Maˍriˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi lehˬ, yawˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve sha taˇ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon maˇ daꞈ ve sha taˇ yoˬ. Yawˇ awˬ to yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve, yaˇ g'a hu tuˬ ve, yaˇ g'a paw tuˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, sha taˇ chi yawˇ geh lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ca k'oˆ piˇ tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Maˍriˆ chi maˇ daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ htawˇ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 18 te leh 25 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve, Maˍriˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ gawˇ lehˬ te baˬ taˉ leh hpaw e tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve htaꞈ g'a shiˍ leh, G'uiˬsha chi awˬ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve sha taˇ tiˉ k'o maˇ heˆ, Maˍriˆ geh ve sha taˇ chi hk'e ve g'a kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo yaw laˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ hkanˍ yuˬ leh Maˍriˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw cawˬ ve jawˇmawˇ Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, Yuˇdaꞈ hkawˇ hawˉ hkanˇ paw la ve awˬ lawn ca na nyi ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve Heˍroˆ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve yawˇ hui awˬ pon, jawˇmawˇ Heˍroˆ awˬ pon jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon ha lehˬ ve daꞈ ve sha taˇ maˇ heˆ, maˇ daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ daꞈ ve sha taˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maˍriˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Heˍroˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ ehˍ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sha taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te hk'awꞈ ve chi awˬ peun daꞈ e leh, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍroˆ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ maˇ g'a leh, yawˇ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ maˇ chaweh htaꞈ tiˇ pehˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve sha taˇ leh maˇ daꞈ ve sha taˇ ngaˬ hui geh lo loꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, maˇ daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ ve le? Heˍroˆ hk'e le te hk'awꞈ ve laˇ? Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ hk'e le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh leuˆ yuˬ puiˉ k'o, maˇ daꞈ ve sha taˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hk'a biˇ biˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ kaꞈ yaw k'o, daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˉ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ taˇ hkuiˇ htaˇ, ti mi hk'aw lo yawˇ hui ve yawˬ moˍ htaꞈ hawˉ chehˇ ve yoˬ, shaw chehˇ ve yoˬ, haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, yawˇ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ ca hto la ve chaw, taˇ kawˆ, yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ hteˇ sheˍ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ca hto la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, chaw geh venˇ hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ geh teˇ geh ti mi heh awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve, shu maˇ dawˇ nawˇ piˇ ve, shu shawˍ baˬ piˇ a ve hk'e le, nyi ma dawˆ i gaˇ i ve hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ ca hto piˇ ve k'oˆ ve chi, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui yawˬ hawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˬ ehˉ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve, yawˬ ehˉ 100 hkeh cawˬ ve hk'aw lo teˇ hkeh mehˉ k'ai htaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ 99 hkeh htaꞈ teh taˉ leh teˇ hkeh htaꞈ hk'a mawˬ ehˍ g'aꞈ ca ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw yawˇ hui htaꞈ tcuh piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ. Yawˇ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve, shu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ g'a chehˇ ve ceh tiˉ meh sheˍ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ leh, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuˬ tuˬ hkanˍ hkanˍ yawˬ ehˉ g'a hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, paw la tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law ve yaꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ geh lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Meˍsiˉyaꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve hk'e dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha te biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ hto piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hui htawˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, oˇ yawˬ hawˉ kuiˬ lo maˇ k'awꞈ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo kuˬ toˇ leh k'oˆ toˇ yaw toˇ leh, hk'a peu-eˬ hto ji haˉ taˉ leh a shu yawˇ ve yawˬ hawˉ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ ve sha taˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Naˍ paw cawˬ paˉ lo kaˇ leh cawˬ paˉ lo tawˆ e ve maˇ cawˬ le. Naˍ paw cawˬ paˉ kaˇ ve cawˬ paˉ kaˇ ve hk'e le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ yaw tawˆ e leh, chaw teˇ g'aˇ le le naˍ paw g'a kaˇ tuˬ awˬ pon yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hto ve law. K'o k'o, maˇ daꞈ ve sha taˇ g'a kaˇ k'o, hk'awˆ a leh hkanˍ yuˬ ve, hk'awˆ leh haiˬ ve htaꞈ te ve, daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, faˉ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ hto ji k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ ve sha taˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve sha taˇ kaꞈ cawˬ ve hpehꞈ laˇ ve awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ Eˇliˇsaˍbehˆ htawˇ, yawˇ mawˇ la peuˬ ve kaꞈ yaˇ paˍ htaꞈ hu ve ha pa hkawꞈ maˍ gaˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh chaw Maˍriˆ htaꞈ ceh k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ awˬ. Aˍbraˍhanˍ ve miˇ ma Saˍraˆ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, a shaꞈ k'awˇ chi hk'awꞈ gaˬ ve, neˇ hk'awꞈ k'o, chi nyi haˉ gaˬ k'o nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a chiˇ guiˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ ca hk'awˇ g'uiˬ ve. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ mehˆ k'o G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a kaˇ ve sha taˇ lehˬ, hk'aiˬ jaˇ ve maˇ daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ kaꞈ yaˇ piˇ. Daꞈ jaˇ leh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ sha taˇ hpehꞈ kaꞈ yaˇ piˇ. A yeˇ maˇ uiˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ daꞈ ve sha taˇ chi kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ g'a ve, chi hk'e te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chi awˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve sha taˇ g'a kaˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, maˇ hkiˉ maˇ kawˆ maˇ veˆ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn uˉ peunˍ k'o, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, aˬ miˍ bvuhˬ hpu k'aw baˬ keu tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ hui awˬ pon daꞈ ve sha taˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi aˬ miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ, nawˬ te ve shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ g'a lawˬ lawˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a va chehˇ ve, yonˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ tawˍ lonˉ oˇ ve a chehˇ leh, behˬ heh ma meuˇ a laˇ k'o oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw chi ma ma chehˇ a kaꞈ hpoˆ pui ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui shehˆ g'aˇ ceh htu kaꞈ ca huˉ taˍ ve, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve a, shaˉ hoꞈ taˍ te ve awˬ htaˇ kaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Daꞈ ve sha taˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui nyi ma hk'aw yonˍ taˍ ve G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw lo baˬ keu tcuh ve htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh, G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw lo k'awꞈ chehˇ leh yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Daˍyeˍlaˆ g'a kaˇ ve sha taˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ maˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve sha taˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon daꞈ ve sha taˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ te jaw muiˬ ve aꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ, teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi shu hk'aˬ hk'e nyiˉ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na. Maˇ na pa taw, yawˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve kaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Shiˍ a kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to pui laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ beh taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ yonˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Chaw meh ma Eˇliˇsaˍbehˆ geh kaꞈ yaˇ hu la yaˇ paw la ve, yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ hu leh yaˇ paw la g'a ve hk'e, aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo loꞈ-e ve kaꞈ aˬ miˍ maˇ mawˇ mawˇ-e tawˆ la g'a ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo loꞈ-e ve kaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ ceꞈ chehˍ tawˆ la g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Daꞈ ve sha taˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ law k'o, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Heˍroˆ jawˇmawˇ chi, jawˇmawˇ Heˍroˆ aˬ tiˉ paˍ chi, aˬ tiˉ paˆ meh ve jawˇmawˇ Heˍroˆ chi yawˇ ve awˬ nyi paˍ Fiˉliˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˆ k'oˆ ve htaꞈ heuˆ ve pa taw, chi hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ leh, Heˍroˆ aꞈ kehˉ Heˍroˇdiˆ beuꞈ jaˇ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve. Heˍroˆ ve paw nyi htaˇ, Heˍroˇdiˆ ve yaˇ miˇ pawehˇ te ve htaꞈ nyi leh nyi sha jaˇ leh tawˇ loˆ ve hk'e le, mvuhˇmiˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ piˇ laˇ tehꞈ g'a k'oˆ tawˆ-e ve pa taw, aˬ htoꞈ ma heuˆ a le k'oˆ lawˬ htaˇ, yaˇ miˇ chi awˬ e aꞈ na nyi, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ heuˆ a k'oˆ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ-e tuˬ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ law. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ce, aˬ htoꞈ ma dawˇ law le, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ meh. Yeˍsuˆ chi meh yawˇ dawˇ law a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai leh ca hpehˇ na-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ yoˬ maˇ k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, haˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a k'ai, mehˆ cuˇ ve chaw hui mehˆ mawˬ la hpehˇ taˍ ve chaw hui hpehˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve kanˉ awˬ lawn k'awꞈ hto piˇ ve chi ve htaꞈ Yoˇhanˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ dawˇ law kuiˬ biˇ-oˬ. Yawˇ awˬ pon daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ to k'awꞈ tawˇ chehˇ ve g'a hkanˍ ve yawˇ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ law taˍ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ ve tehꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi lehˬ Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui Christmas awˬ nyi htaꞈ te laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ ve sha taˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ ve sha taˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo g'a kaˇ htawˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, maˇ daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ leh kawˆ cheˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma luˬ shoˍ shaꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, shu g'a kaˇ tuˬ hto piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ sheˍ le. G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, chaw yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve sha taˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi awˬ hk'aw lo tiˉ maˇ daꞈ ve sha taˇ leh daꞈ ve sha taˇ hk'aˬ ma gaˬ la kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ taˍ leh, Christmas awˬ nyi htaꞈ ha lehˬ ha k'a hpanˍ chiˇ veu leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve hk'e le. Yaꞈ nyi lehˬ Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ leh paw la tcuh piˇ lawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ leh, G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a ve hk'e laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˉ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te ve pawehˇ teˇ hpaˍ leh maˍ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Christmas awˬ nyi teˇ nyi ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon paw la taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ peuˬ ve pa taw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ lo tu gaˬ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo tu gaˬ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ve Christmas awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, teˇ nyi ma g'a gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. teˇ haˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, awˬ g'euˆ baˬ leh gawˇ daꞈ jaˇ. Daꞈ kehˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, taˇ iˉ g'awˇ leh zuhꞈ chehˇ. Taˇ iˉ g'awˇ leh zuhꞈ chehˇ. Kawˇ daꞈ teˇ haˉ, kehˬ daꞈ teˇ haˉ, naˆ hoꞈ hk'aw awˬ g'euˆ baˬ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a meuˇ htaˇ, yawˇ hawˉ paˇ hui g'a kaˇ yaˇ, Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ pa bawˬ peuˬ. Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ pa bawˬ peuˬ. Kawˇ daꞈ teˇ haˉ, kehˬ daꞈ teˇ haˉ, yaˇ hpu ve mehˆ hpfuhˇ leh, ha pehˍ ve awˬ g'euˆ baˬ laˇ. Nyi g'a po tuˬ yawˇ yaˇ laˇ. Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ pa bawˬ peuˬ. Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ pa bawˬ peuˬ. Kawˇ daꞈ teˇ haˉ, kehˬ daꞈ teˇ haˉ, meuˇ kuiˬ lo baˬ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ chi mvuhˇ hk'e, jawˇmawˇ htaˇ chi mvuhˇ hk'a sheˍ, Hkriꞈ